ces kuv mam li siv zog saib puas tau. Txawm hais tias yawg Choj lawv phem phem los kuv tus tub kuv yeej pom tau hais tias Seej yog ib tug ntxhais uas zoo. Kuv xav hais tias, kuv xav tias Seej yeej pheej ua neb nyab kawg li. Twb txawm koj hais tib lo ces twb ok kawg li. Qhov ko ces tsis yuav, kuv mam li kuaj tim no, koj ntsia ntsia mus xwb. Koj hais bình thường tim koj. Koj kwv hais tuaj, kuv mam npab maiv xwb, ib ob peb. Txiv, yog li ko xwb ces kuv mam li siv zog saib puas tau. Txawm hais tias yawg Choj lawv phem phem los kuv tub kuv yeej pom tau tias Seej yog ib tug ntxhais uas coj tau zoo, Seej yeej pheej ua neb nyab kawg li. Hais dua qhov kuv Seej yeej pheej ua neb nyab kawg li no. Ib ob peb. Seej yeej pheej ua neb nyab kawg li. Koj, yog li ntawd ces nyob ntawm koj tub xwb mas. Txiv ces txiv tsuas ntshai na tsam ib ntsis uas neb ho ua nyuaj, lawv ho ua nyuaj rau koj ua tub es txiv thiaj hais ua ntej rau koj xwb os. Ces koj yuav ua, mas ntau hnub no los yog tag kis no tsw. Tag kis no tsis mas ntau li hnub koj nqa los yog ib yam nkaus xwb. Ob tug nram ncuv liab qab thiab yog. Nas ncuv liab qab, nej hu li cas? Nej hu li cas xwb nas ncuv liab qab na? Nas ncuv liab qab no. No, tej tus no koj saib nws tab tom tuav tes thaum los pes ho nws pab kuv thiab. Txawj hais lus txiaj mus hais lus txiaj ne, cov kom txawj tshov qeej ne tshov qeej ne, mas ua peb yam li uas peb cov tsev khaub khaub mas mus luag cov neeg tim ub mas luag yeej nyiam na. Na twb nqa, twb cia siab kawg lawm, xav tias ntshe yuav tshav ntuj no los. Tab hnub no, lawv hais tias hnub no tshav ntuj thiab no ne. Hais tias tshav ntuj thiab mas kaj ntug ho tsaus huab, nag kis ho rov qab tshav ntuj thiab no tab sis mas tas yam hnub no yuav mus ua ceev luaj no no thiab. Hnub no tab cia cov dej ntsim txhi xwb cov dej na. Qhov ntawd tseem muaj ib tug kaus vais los nram no dai dai. Hab peb nqa khoom ntau heev mas hab kev deb heev hab mas yus mus lawm mas yus kuj laj tuaj tau ib zaug li hab. Kuv nqa ib yam yog los nag ces nyob tos, tuaj ces nyob tos, ho yog tias ua tau ces ua, ua tsis tau ces nyob tos xwb los. Mus sawv saum hauv tsua. Saum koj mas yog saum koj mas yus mus mas nqa lub niag maiv ya mus ya es haj mus tau saum tej hauv tsua ko mas laim lias mas zoo nkauj ntawd. Lub niag maiv ya, maiv ya, lub kuaj mas lub ya ya tau, thiaj tso tau ya rau puag tim tej tso tuaj rau hauv tsua. Lub 3 hlis kuv noj tsiab 30 tag no tshav ntuj na. Nqus lwm hwj. Yog peb mus twg ko txuas txog tim ko mas tam tseeb dab laug thiab puj daub tej thiab ho neeg quaj seev quas yees mas peb kom peb hais lus txiaj no ne, tab sis mas peb pab mas tsis muaj ib tug paub hais lus txiaj kiag. Yus paub lub suab lawm tsom laum hais. Mas koj yuav tsum yog hais tau yog lub ntsiab lus thiab. Tso ib co npas zav khaum mus haj nqa rooj mus ua ib co tog ntoo zaum, tso ib co sib ob peb tug mus sib tw hais lus txiaj khaum xab txawm kawg. Yeej hu tau zoo dua tiag, hais tau zoo heev. Tus twg twb nyiam xwb, tsis nyiam mas tsis hais li.